Mate ilitum kachinghon Karbi Honghari So-Arlo Amei ahin pen sitame kedeng alunjir mate welcome song sitame dunpon-ikpo. Lapen labangso aphi to pulote ilitum kachephapon manteng alohi sarpo lapen phapangjang alohi lapen kadokave ilitum kachephapon manpeng kedo-an ahin pen sitame ilitum lamlun arjupon long-ikpo. Pini labangso Honghari armu chingrum amei along ilitum kachephapon lamjai sarpo, lamjai sarpi, mate bidisar kedo-an. Ilitum kachephapon lahenlo. No, no, ini no, ini no, ini no. Ilitum labangso amei along manpeng pen nangkechetongdunji ilitum kadokave ta chinilo. Ilitum man thepar, ilitum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Members, alangli sitame nangchetongdunji. Lapen alangli sitame ilitum along manpeng alohi sarpo mate chief guest aman pen ilitum along nangchetongdunji. Puthot ilitum along nangchetongdun thuji guest of honor,